Talfalama nei fo estofi Samoa lona luse fulu au kuso ai ole fa au poponga o tala lau le Polynesia. Ele ifa mamai le fionga fui maono papali I Camilo a fele. Mai le tofinga pule masu e tu Sicilia asa. Mai le tofinga pule masu e tu Sicilia Samoa. Ole fa asa onga, ele moni le naulu ai fa asa la launga. Ma fa asa au mai ai le pulengo le ofisa o su e tu Sicilia. Ele ifa mamai fui maono mai lona tofinga pule. Ua uma le lei lava lona taimi fa atulanga ina le tofi. Ole umai o lona taimi. Ma fa solo atu ai loa ile filina o se tangatanga wa ai sui tūlanga. Epe ona fa tauto ai le fionga fa moe tau loa fa savalu to vao a siulin. E avea mapule maso etu Sicilia Samoa. Ma toi avatu ai le fa amanuia ale ofisa ile tofi mo lona taitainga maleanga iluma. Ua savale ine ile tolu masina talun fa amaunia le kapeneta le tofinga sui pale mialoa ia. O le fionga mulipula anarusa ale mulio o. O le tofinga sui pale mio le fionga mulipono le afa awa waipea mo le taimi tutoi. O le nofo inga le nei le pale mene. Ina ua fa ale au ngā ina le fa amsinonga le tofinga faipule le fionga toe lupe mau iau tele po muli nuku o ne semo. O le fionga toe lupe sa ia tau avea mai le tofinga sui pale mia mo le afa mua mua. O le nofo inga 5 tau sanga usavalia nei. Ma le fuafuanga le maloe fa awawe le fionga mulipola le tofinga sui pale mia ile afa muli. O nā ta mali na filia e avea ma sui pale mia, sa fa tautoa fa atasi le tofinga mai le amatanga o le paya inga. Peitai, o sauno fa malama le fionga le taitai o le malo, ile pale mene le vaya sonei. O no tūlanga o fesuia inga o I unga o fa amsinonga. O toe fitu na ia ile kapeneta, fa maunia mai le asolua o no melu o luo no. Le faai loa aloa ia male tofi ai o le fionga ia mulipola ana lo sa ale mulio o. Na te tau aveina le tofi sui pale mia sa ia mai ale neino fo inga. O lo ta mau pea fo I le folofolanga alvaenga fa upufai mai le amatanga. E na o le tailua no fo inga alana pale mia matoe sui. Ai o le lua ai o sui pale mia fa atautoa al fai ngā malo le fas mai le amatanga. Ua fa mautinoa mai le fionga pale mia o le afa awawa tuai lava. E le fionga mulipola le tofinga sui pale mialoa ia. Ai ia afianga o nā suinga, talu fa ai ungal fa amsinonga. Ua to tofia tuai nei le fionga le faipule te ato ala peato, e avea ma minista o kapeneta. Na te tau ave le fono hawa faitula, fono mal komisina sulfa inga. Ai o le fionga tu ia pu a fuatongi le toa, e avea ma minista langolango mo le fono hawa faitula fono, ma le komisina sulfa inga. Inisi o tala. Ele mawhai ele pulengo le suawai ele malo, le Samoan Water Authority, o na tali atu I mana ngatau suawai o sevaengo a inga le moteli savai I taimi nei. Talu a ia inga matula fono lo 5 taita ina ile au whai ngā luenga. O le tali mai lea le pulengo le suawai savai, ina ua talo sangaina mo se sosoani tau suawai le asona nafi. Talu ua whai tau māsina nei o whaale tonu le suawai maua a inga, mai se moa lato whana wa onga, ai o tangata mātutua o soifu ai. O lea whaale tonu tau suawai wa wha awawai. Ona wha umi talu le tau o le El Nino o wha titi ai suawai maua I Samoa. Ma awhi ai fo inu u mao uta e pe o le fio anga o paia, ma inga mao tua o le whangoa lii. O paia o lo soifu ai lo lato lava vaitu ma oti, ma ave ai le natu langa ma mafua anga. O le lema whai o na avatu le pulenga o le suawai ele malo, o se fisosoani tau suawai. E ui, o se au ngani atu mo se fisosoani vai ai o le tali le pulenga o le suawai. E le mawhai na minoi le loli vai vanga na ua tutongi mua mua. Le fitu se lau TALA I le pulenga o le suawai ele malo I sale lolonga. Mai o le tali fo ile nama ia sau. O le whaetetele ai o mawhatianga o a inga mauta, ma mao tua I na vaenga o nganga I fo maunga numera lua. Ona o le umi o na leto e pa u se timu. Le aini vai o tutoi tane, ma wha awawa I lava o na tau sa valia sa ili vai, I a inga o lo ola o lato paipa mai o ngā paipa le malo, po le pulenga o le suawai. O luma o le kapeneta a le whaatuatua I le atua Samoa Utasi, ua mai a whaatautoa aloa I ai nei le fionga le whaipule o le tumalo palota o sa whatalua. Le fionga tu ia puafua tongi le toa vea minista langolango, mo le fono a wao whaitu la fono a Samoa, whaatasi ai ma le ofisa o le komsina o sulfa inga le vansonei.
O whaamawina e le so upo le malo o le amtanga o le nevai aso, leo na unufale alo i aile fio ngā tuia i le palemene o Samoa mai ua whaatauto o le whaipule o le itu malo sa whatalua. I le whaamalu o le vang whaupo whai le whaatuatua i le tua Samoa o tasi. E le ngata i lea, ai ua whonga alo i ai fōi e le fionga i le palemia a uli le maali e toa, le tō fiai o tu ia minsta langolango. E langolango sua i le fionga le minsta ia te atu ala peato. O tu ia lea na urufale il palemene le nofo inga lona se fulu valu le nei, e le fu alvang whaupo whai e pui ia te taua tangata le HRPP peitai. Na whina ngalo lona i tu malo ina ia ngā i langolango i le whainga malo filifili a le fast, a wā se manuia o lona i tu malo. Whaamawai mai il palemene ma toi fo iai i le whainga palo tala i titia sa whatalua, ma toi tusi au iai lona i tu malo na te whaawau le tofi whaipule i le nei paia inga. Moli whaamanianga a le fionga le taitai o le malo, pa per ka peneta le tō finga FOU le o filifili ai le fionga ia tu ia pua fuatongi le toa. Talana o le nei tu lama i lau le tio Polynesia, manuia tau manga o le nei o stofi.